לעבן ביז משיח'ס טאג. ר' משה דוד זאל זיין געזונט האט גערעדט אין ענגליש, ער האט גערעדט צום אמעריקאנער פרעזידענט, איך האב אויך עפעס וואס צו זאגן, איך זאל אבער זאגן אין אידיש, און אפשר וועט אנקומען די ווערטער, ער צו נעמען צום איבערזאגן. טייערע פרעזידענט, דו זיצט דא מיט א נידערטרעכטיגן מענטש מיט א רוצח וואס ער האט אויף זיינע הענט האט ער אויף זיך אידיש בלוט. מ'רעדט. פארשטיי גוט פרעזידענט, ער וויל נישט זאלסט מיט אים לערנען עיקרי אמונה, ער האלט נישט ביי דעם, איז א כופר בעיקר, ער האלט נישט ביי קיין שום זאך וואס האט שייכות מיט תורת משה, א שום א יעדע נקודה וואס האט עפעס א משהו א שייכות מיט שמע ישראל, פון דעם וויל ער נישט וויסן, נאר אדרבה ער זוכט דאס עוקר צו זיין, און היה לא תהיה נצח ישראל לא ישקר, אבער דו רעדסט דאך מיט אים הלכות מלכות, הלכות הנהגה, וויאזוי מען פירט, וויאזוי מען פירט א פאלק, זיי מסביר. און זאג אים, נעם אים דא אויף א שפאציר. ווער ס'האט אין אמאל געגאנגען אין די ענגלישע קלאסן ווייסט צו זאגן אז דא אין וואשינגטאן איז דא די ארלינגטאן סעמעטערי, דאס איז דער בית הקברות ווי מען באהאלט די רעגירונגסלייט, איז דא דארטן איין מצבה דארטן דא וואס ווערט אנגערופן די Tomb of the Unknown Soldier, א soldier א שייגעצל געהארגעט געווארן א סאלדאט. און ס'איז נישט דא קיין גואל נאך אים, ס'איז נישט דא ווער זאל זיך זארגן אז ער זאל האבן א מצבה, און דער אמעריקאנער רעגירונג האט געשטעלט א מצבה און שטייט דארט א סאלדאט און מען געבט אפ כבוד מלכים געבט מען אפ פאר א פאר א עלנדן מענטש געבט מען אפ דאס גרעסטן כבוד, פארצייל אים פון דעם, זאג אים וויאזוי מען פירט זיך אויף מיט שוכני עפר, פשוט אלס הלכות מענטשליכקייט. אלס הלכות רעספעקט. טייערע אידן, אידן געבן אויס אלפים ורבבות געלט במשך פונעם יאר, און מען פארט אויף קברי צדיקים, אויף קברי אבות, מען פארט אין גאנץ יוראפ, דאס איז זיכער. ס'איז א דבר ברור אז היינט צו טאג אז מ'האט זיך אנגעשטרענגט יעדער אין זיין מעמד, דער האט צוגעמאכט די גמרא, דער האט צוגעמאכט דאס געשעפט, איז פאר קיינעם נישט גרינג אנגעקומען, און מ'איז געקומען דא צו פארן, איז דאס א מצב וואס מ'וועט פועל'ן ישועות ארום און ארום, מ'וועט פועל'ן ישועות פאר כלל ישראל, ס'וועט זיכער אויפטון קודם אין עצם הגזירה, ס'איז מסיר דעם חרון אף, הקדוש ברוך הוא זעהט אז מ'קומט זיך מ'שטרענגט זיך אן און מ'טוט אזאנע אויסערגעווענליכע פעולות אויף מוחה זיין אויף כבוד שמים און זיך אננעמען פאר אחינו בני ישראל, איז דאס א זמן פון פון א העכערע זמן. געדענקט דער ירושלימ'ער רב זכרונו לברכה ר' משה אריה זכותו יגן עלינו האט אמאל געזאגט ביי א מעמד פון קרן הצלה, ס'איז געוועזן אין קרית יואל תשמ"ח, האט ער געזאגט ער איז ברור אז זיך צוזאמגעקומען טויזענטער אידן אויף זיך אנצונעמען אויף כבוד שמים און אויף מוחה זיין אויף די טומאה הציונית, איז עס ביי אים זיכער אז דאס איז א זמן פון עת רצון און מען קען ביי די צייט קען מען פועל'ן אלעס גוטס, אונז האמער דעם זכיה אז אונז שטייען מיר דא פאר די אין אזא זמן, אין אזא הויעכן זמן פון עת רצון, און לאמיר האפן אז אידן וועלן זיך עפענען, אנדערע אידן און פרומע אידן וועלן זיך עפענען די אויגן און זיי וועלן זען ווי אז מען פארפארט, ווי ווייט מען קען פארפארן, אז מען קען אזא זאך פארשווייגן. דאס האט דאך שוין נישט קיין שום תירוץ שבעולם נישט, אפילו לפי שיטתם וואס פארשידענע זאכן זאגן זיי אז זיי ווילן נישט מקבל זיין וואס אונזער הייליגער רבי האט מיט אונז געלערנט, אבער אפענע רציחה, שפיכות דמים, האקן קעפ, צו בלוט גיסן, גיסט זיך בלוט אין די גאסן, אויף דעם צו פארשווייגן, אויף דעם איז נישטא קיין תירוץ, צו פארשווייגן חתיכה שכבה איז דאך נאר איין זאך נאר דא אז מען האלט ביי גארנישט. זאל דער רבונו של עולם געבן אז דער מעט מן האור זאל דוחה זיין הרבה מן החושך, ויהי רחום יכפר עוון, און זאל בקרוב מקוים ווערן ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים בביאת דוד מהרה דידן אמן. רבותי, פארהאלט זיך נאך אפאר מינוט. אונזערע עסקנים אין ארץ ישראל שטייען וואכן און חדשים אין די זון און אין רעגן, טאג און נאכט, און עטס דא רבותי אין די היץ אזוי לאנג, בעט מען נאך צען מינוט, מ'וועט הערן שוין אפאר ווערטער פון הגאון המפורסם דער ראש בית דין שליט"א פון ירושלים, ס'האט דירעקט געזאגט ביי מושב בית דין היינט וועגן דעם מעמד, אבער ממש געציילטע מינוטן בעפאר וויל איך זאגן רבותי, מ'האט מיך גערופן, דער רבי זאל זיין געזונט און שטארק האט געהייסן זאגן בשמו, ער האט געפלאנט, ער האט געוואלט זיך משתתף זיין פערזענליך אין דעם מעמד, און משתתף זיין בצערו פונעם ציבור, משתתף זיין בצערו פון כלל ישראל, אזוי ווי ער העלפט אסאך און טוט א גאנצע צייט מיט אונז, ליידער איז מעולל בעפר קרנו, אזוי ווי יעדער ווייסט, ער האט נישט געקענט קומען, האט ער געהייסן איבערגעבן אז ער שטייט צו און ער וועט אלעס טון, און ער בעט דעם גאנצן עולם אלע אנשי שלומינו מיט גאנץ כלל ישראל אז מ'זאל ווייטער גיין מיט די גאנצע פעסטקייט, און דער אייבערשטער אזוי ווי דער סטעלער רב זאל זיין געזונט און שטארק געזאגט אין זיינע דברים נלהבים אז יעצט א צייט צו פועל'ן ישועות, זיכער אז מ'זאל פועל'ן די ישועה פאר כלל ישראל. יעצט לאמיר הערן אפאר ווערטער רבותי אויפן אויסרופן פסוקי, מ'וועט זאגן פסוקי יחוד און מ'וועט זאגן די תפילה פון רבי חיים פאלאנטש.